أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا. Asiren. Parce que a su dangana kullu. A su dangana kullu ke. A ga su da wari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير سورة عم. Worono عم يتساءلون sora ɲa di. Sora ke i yogonu ŋa ti na dangani suratu Amma, i yogonu ŋa ti na dangani suratu Naba, i yogonu ŋa ti na dangani suratul Mu'sirat. Ku toxonu su na sora ke ya kamma quoi. Ke sora ni, Qur'ana jiju lagare a joppene ke sora yi quoi. Qur'ana jiju lagare a joppene ke sora yi. Woti 30 jijuwa ni Qur'ana. Tuwano nda Qur'ana ɲa 30 jijuwa. Jiju usu ga di hijibu hilliya noxondi. Ma ke ɲa. Jiju usu ga di hijibu hilliya noxondi. Bo hijibe su ga di nisfunu hilliwa noxondi. Nisfu su ga di sumununu hilliwa noxondi. I daga na i da dabari ke moxo. Bo ke jiju be ga ni ke kundu, ke ani jiju lagaren ŋa. Yani o ga na fayi tanni o Qur'anan timma ya go hijibu hilliyan toxo quoi. Harsa o na Alla ɲaaga, Alla ga na wi ɲaano dangani o na timmandi quoi. Alla ga na saha ɲaano dangani o na timmandi. O da ho ɲa di de, o da ho ɲa di. O ma, nke xoni ma joppa. Parce que nke ke ma jonŋa, ustayi ɲa joppande hay ke kundu sasa. Rahimahullah. Ma ustayi ɲa joppande be. Ustayi ɲa Qur'ana joppande hay kene ke. Jangiro ngari na a kutu. O ku ga continue da batte. Ba harangana ustayi Fatiha hay sasa, sorobe no hakilen ga da ya da sinan jatu baga. Ke ɲa ni o Qur'ana o ga daga na honne honne a ɲemene baniya. Ken do ga taxunu na baraje be kita di inta bana ko. Harsa o na du do goto. Ŋo singani hobe yi keta ke hijibi lagare yi. Ŋo singani kebe yi xarle masu ga di ke tanganten ke na ɲamma xade. Katu wannas. Nangiri yere katta wannasiya. Ŋo singani hebe gasama. Anke ɲimena kendiya de. Ke tanganten na ɲi xarle masuma. O ga na xenondi kotambe. Qur'ana ke ga na timme kotambe. Saro billa, o nta toga tengene kara be, xa o na examen ɲa passene ken kamma. Parce que Qur'ana nduguta kendi, tanŋo maxa bo haro garni ko hilli, o na ti Zeydi, anke ndo Umaru. Sere be ga da hijibu hilli tanga. I tanganto nga maxa i mi, mi, mi. An ŋi xaranŋa 30 minutes noxondi nan duguta. Ŋa xarle masu ɲamarni, an na jiju amma tanga. An ga ma jiju amma tanga, o ga na examen passé, an duro ɲa ga na bugu. Yumkinu o wan xatana baka xarla ke kende. Inshallah. Xa xay men diga me nanti hati, bugunta munda na ŋari. Xorna duro. Ke tangande sahalu. Inshallah. Comme an ga ɲino ho gabe adi, comme a xaran moxo ɲa bononte no maxa, xa gelli lemina gundo na ke tangana. Gelli lemina gundi, gelli wala hankarangen di xarle manpo gabe na jiju amma tangana. Hobenun da xoto i na jiju tabarakallazi tanga ko. Hobenun da xoto i na qad sami Allahu tanga. Ma kefe. Bismillah, wa hiya makkiya. Sora ke ni Makkan sora ɲi. Bo, a ga na hayi suratu Amma, a haga tokki suratul Mursalati yi. Yumkinu n digame ke sanne do digame nga bo alqiyaman xibare ɲa kam. Bawni a da jonŋa gelli la uqsimu bi yawmil qiyama. Digame ngiro maxa yere. A da sora muma ɲa toxora alqiyaman kotay. O ga giri ken ŋa, o ri Suratul Insani, hal ata alal insani hinu min ad-dahr, a xa masala alqiyama n xibaare ɲa ti. O ga giri ken ŋa, o ri wal mursalati ya. A xa masala alqiyama n xibaare ɲa ti. O hayrono amma yatasaaluna, o wa ŋalli, a xa masala ŋa alqiyama n xibaare ɲa ti. O wa rini Suratu Nazi'at, o da ɲi ku soro karagi benu su ga tokkini me yi. I su masala ŋa alqiyama n xibaare ɲa di. Xa baane su masala moxon do baane masala moxo ɲa na me walini tani. Xa ŋa su maqsadun ken na alqiyama n xibaare ɲa kan. Mani ci ga Alla ga da alqiyama n xibaare a ga da sefen gabonda kamma Alqur'ana ti. O da ka ga ra ŋani o ti hadamarenme. Humpalle an ga tonŋondi ti Alla subhanahu wa ta'ala. Hammintaxu alqiyama n xibaaren nan danxanaxun na lancondo men. Nan tonŋondi ti Alla yabo an ga Alla tunu baane. Na tu battane. Xa hohorantan teleŋondini bire ke di. Nan daga moxon cirondi killi siren kamma ganta ti ke xibaare ya danxanaxun ŋa na rancondo men. Ma alqiyama n xibaare ɲa danxanaxun ŋa na rancondo men ŋa biran be. Ken biren ŋa ke ta na kati nan teleŋo an biren noxondi. Ma ken bire. Sere gabe ŋa tini wa kanna Alla yi, parce que a ga ti kanna Alla ya na Alla tuwa. Ma ke fe. Xa Alla tuwaxu ke halle, est-ce que a kati nan teleŋo i bire ke de, a nta garna. A kati na garen toxono ŋa ni. A ra nta garen toxono ŋa abada ma alqiyama n xibaare ɲa danxanaxu la la sondo me. Jambaye. A tonŋondinten ŋa parce que a sallini ya. Xa ra nta jambayen toxono ŋa abada ma alqiyama n xibaare ɲa danxanaxu na la sondo me. Taxallen mon toɲaŋunde. A ra nta toxono ŋa abada ma alqiyama n xibaare ɲa danxanaxu na la sondo me. Hadamarenme haqiqata, parce que an ga na tonŋondi ti alqiyama ŋa danxanaxu ŋa rancondo me ŋa, an kanna na maxa problème ɲa kitano ŋa ni. Hayiyen na problème ɲa kiɲana ŋa no ŋa. Jambayen na problème ɲa kiɲana ŋa no ŋa. Taxallen toɲaŋunde na problème ɲa kiɲana no ŋa. Donc, kusu ga problème ɲa kiɲana ŋa no ŋa, an nan du korosini kusu ya. O sallu, o sumu, o jakkanu, i na maxo marsa, o na al istiqama, o na teleŋontaxu ɲa wuto do me naxa. Abi Hurairata hadise radiyallahu anhu, nanti alqiyaman kota siren do salle ŋarini, a do sume ŋarini, a do jakka ŋarini, a do hiju ŋarini. Xa hi lagaren daga na ɲamaniya. Jahannaba loye. Alla ga no tanga. Amin. A di sallun liya, a di sumun liya, a di jakkanun liya, a di hijunun liya. Xa ke kome hi lagaren daga ɲa jahannaba loye ɲa. Al iyazu billah. Mani sababunda, parce que a da ho buren do ho siren to a ɲaxami me. A ɲi sallini, xa ɲi garna. A ɲi sallini, a ɲi toɲaŋundiniya. A ɲi sallini, a ɲi halla maxance hendiniya. Bo kusu i ga tini na kusu jaabi baka golli suruku di, golli suruku ɲemeya. Xa ganda tu nanti keni kane haqiqa, i di gana kesu contrôle baki di, a nene ke gana i tinindi. A na ken korosini a sirte. O ga ki digame be su joko joko kundu. Siren danxanaxunte ŋa na i nanti n ga digame su konŋo, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. E usa an ga na i sehebe konno da, an na ken korosini a de. Gilli xeeri ɲa gindanŋani walla bone ɲa gindanŋani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul aw, o ku barake. La naqul khayra wala nasmut. Iyyakum wa kasratal kalam. Fa inna kasratal kalami qaswatun lil qalb. Wa inna ab'ada an-nasi min Allahi al-qalbul qasi. Xa da digan gabe, gabe, gabe. Ŋa xa kabanay xa da wara de. Digamen gabonden na hadamarenmen condomen kawandiniya. A ti sirun xa holate bakka Alla, ken ni sondon kawante ni. A da sababun ko na manna siren condomen kawandini. Digamen gabonde. Ku portable nu benu go kitten. I da ho kahu sehenŋa de. Ni ma ho kahu sehenŋa. I da ho kahu wangon kay xamene. Ganni portable kacima ke be ga ɲo maxa kompe ke de. Anke ŋa na tanga 30 minutes digamunu su. Gelli hari nke ga ma persa ŋa sa, téléphone ke ncogunte ke ŋa tana digamen nanga. Xa sasan nan portable ke wutu nan daga sigi hon karaɲe. Leri. Alla ga no sito. Amin, amin. Alla ga no. Ken ɲa ni soranu ku ga masalan ŋen ga gabono alqiyaman xibaren kamma. Allah subhanahu wa ta'ala a ti, amma yatasaalun. A ti i na me tirindini bakka mani ho ken baane ken ŋa di. Allah hay sehene. Allah hay tirindindini. Amma bakka mani ho ken baane yatasaalun. Garandindano ku na me tirindini bakka mani ho ken baane ken ŋa di annabi. Ay me hayrini digamen jaabi. A ti anin naba'il azim. Koni i ya me tirindini bakka xibaare xoore. Xibaare ke be xooren xa ga ni de. Xooro hilliyan koni. Anin naba, i ya me tirindini bakka xibaare xoore. A yille na ken xibaare xoore maxan kutu nanti al azim. Xibaare ke be xooren ŋa ni. Alladhi. Xibaare ke be hum. I kun garandindano i fihi, a xibaaren di, a ɲaŋen da a ɲaŋen mbalindi, mukhtalifun, me walano ga ni a xibaaren di, i na me tirindini bakka ken xibaare. Kalla, Alla ti ayi, an ta xawa kundun ŋa de, ke hiti xibaare yi, sere ga n xawa na tirindinde dabara di nan ta wa ɲaana walla an ta ɲaana. Kalla, i na ken ŋara. Sayalamun, mi ga ri xibaare ke haqiqantu danxanaxun kamma biran be do yonkin bakken ŋa na ɲime. Baane. Summa kalla, sage ayi, i nta xawa nan cikka a ɲaŋen di de. Sayalamun, mi ga ri xibaare ke danxanaxuntu biran be i ga na sigi jahannaba gungun laqqen ŋa, i ga da jahannaba ke be na kari, i ga ro na di mi ga ra danxanaxuntu. O tafsir ndananti, an ayyi shay'in yatasaalu al-mukaddibun. A ti ku benu ga garandindi ti Alla ayanun ŋa, i na me tirindini bakka mani ken ŋa de. Summa bayyana ma yatasaaluna anhu. I ga me tirindini bakka ke be a bangandini a ti, anin naba'il azim. I ya me tirindini bakka xibaare xoore. Xibaare ke be xoore ŋa ni. Alladhi hum fihi mukhtalifun, ay anil khabaril azim. A ti da me tirindi bakka xibaare xoore ɲa, alladhi, xibaare ke be tala fihi niza'uhum, i me kutanden do i me walinden ŋuccen ga dalla xibaare ke di, i na me tirindini bakka ken xibaare. Wantashara fihi khilafuhum, i soxinden ga da raga nan canki xibaare ke di ala wajhi takdhib, xa soxinde ke ɲa garandinde ɲa kamma, wal istib'ad, a do a ɲaŋe latonde. Wa huwa naba'u, a ga ke be ga da me tirindi xibaare ya ni alladhi la yaqbalu shakk. I ga me tirindi xibaare ke be, an ta xawa sikka na ɲa di. A ra nta sikka raga na yimme. Alla ken da ken ɲa ko de. Koy kun ga sikka xibaare ke be di mi ga tirindindi nan ta ɲaana ma nta an ta ɲaana. Ho heti a ra ga sikka raga na sikka dingira heti. Wala yadkhuluhu raybu, sikka ra nta ro na di. A bangayen cababunda, a xurayen cababunda ŋa ni, ho heti a ra ga sikka raga na. Sigi nan kusantara ke misalen kinan. Ke be ga taxuni ŋuro kundu sasa jimbu tali. Nke ga na sikka nanti ke heti jimbu tali, ay mexendunga ɲani. Est-ce que a wa sikka raga na? Ayi. An ta sikka raga na. Ke jigan ka gunta ga wa sikka ntarno ke di. Naam. Parce que nan cikka nanti ay ji heti gide ɲani wala portable ɲani. Haza la yaqbal shakk. Ma ken be. Wadih. Jaliyu. Bo ke ya wure ni alqiyaman xibaare ke be kun ga me tirinde nan ta wa ɲaana wala an ta ɲaana. La yaqbalu shakk. Wala yadkhuluhu rayb. Walakin, xa ganta, almukaddibuna, soro benu ga da garandinden dabari bi liqa'i rabbihim, ti Alla gemmalle maxun ŋa, la yu'minuna, kun ɲa nta saxa yi ta. A ga ra mu. Ku benu ga da ga Alla garandi ga bara saxa Alla yi. I kun ɲa nta saxa alqiyaman xibaare ke ta, xa heti ti hoyi. Sere ga n xawa sikkana di nan ta ɲaana wala an ta ɲaana. Walaw ja'athum kullu aya. Alla ga da tagumance susuri ti katiya ho be ga koyini nanti xibaare ke ɲaana. Hat i ra nta saxa yi abada. Hatta yarawul azaba al alima. Mi ga daga yangan xatay maminte ke be ga sikkana di mi ga daga ke ŋari biranbe. I na ti e jaxa tonŋu ɲani xa hay hata. Ma ke fe. O tafsir na nan da ke ya. Sora ke no masala ŋundini bakka alqiyaman xibaren ŋa. Amma a ga ti kalimatu amma, a ga da a ga tafsir na nan mugu a da hibe ko o di saganda xa danŋa. Yo na ya hunnu a jidi na i tanni pour ni banganda xa danŋa ni. A ga ti بلقاء ربهم لا يؤمنون. Aha. لا يؤمنون. Ke na alqiyama ke ma. A ga ti, digame ke da wutu, a ga ti, ولكن المكذبون. Xa garandindano. لا يؤمنون, i nta saqa alqiyama ke. ولو جاءتهم كل آية, har tagumance su wo su ga na ri kattiya, a ga n xawa sere sogondini nanti alqiyama ke ɲaana, har ke ga na ri kattiya, لا يؤمنون, i nta saqa. حتى يروا العذاب الأليم, ni ga n daga yangan xate xote, an na do ke dingira. Ke yangan xate xote ni kanŋa, a ra wa ɲaana duna di. Biren be yangan xate ŋa na ri kamma i do duna xate ŋa na ɲime. Ha? Kafiri, a do duna xate ŋa na ɲime. A ya ganda tonŋu ŋari. Mama tonŋu ŋari ya. Usa ando hutu kata digame tane. Tuwano ŋa konŋo, al imanu. Muminaxu. Ha? Muminaxu na waxati ɲa maxa. Xa muminaxu hitu hoyi, hadamarenme ga nta muminaxu wutu. Ma tu ma xa da fam. Muminaxu, nan tonŋondi ti Alla yi, nan tonŋondi ti laxara yi. Ho hiti hadamarenme laganta, hadamarenme ga nta wutu. Siri su wo su ga da an na wutuwa. Xa na wuti waxati ɲa maxa. Est-ce que a ga da ke fam? Xa da ke ra ga haqilen di de. Daga soninkanko yimme de. Muminaxu ŋa ni ho be nan cogu Alla ga hoho konŋo da ŋa ni. Ho hiti tage fo, komi yonki ɲa ga futan da ŋari, an ga nta wutu, an na wutuwa. Xa lakin, a wutiranu ɲaana di. Sere be ga na wutu waxati ya, Alla ga munda ɲa waxati ke be. An ke muminaxu ŋa na hana. Xa sere be ga na wutu waxati ya, a waxati ŋa hati, an paxa daga wutu waxati ya, a wutu waxati heti. An muminaxu nta na. Soro benu ga da Alla tu, i ga da muminaxu ŋuti haqiqa ŋa duna di. Yabo na ti kunda muminina. Xa akfarul kuffari, kafirunun po dangerente, a ga ni Firawuna yi. A ga yanqana jin noxon di a ti mani? Est-ce que a ma tonŋondi yo ŋutuwa? Kamane ke ma ke ko da ŋa ni Qur'ana di kundu xo a ga do Firawuna yi yo. A na munda na ko ya nanti muminaxu ni wuti waxati ɲa yi de. Firawuna hay ke ni ke a ma ɲa a ti ni ke Alla yi, xa a ga daga na jin da a tonŋondi ti ya. Parce que kamane, لم تكن, ayen di Suratul An'am, من قبل, sado yonki nga tini, yonki nga tonŋondini, tonŋondi لم تكن إيمانها, لم تكن آمنت من قبل. A ga ma ɲi ga tonŋondi nan xaso. An ga tu yonki nga tonŋondini. A wure ni a yonki su ga di, imma an na tonŋondi ikhtiyarun paxati. Walla an na tonŋondi waxati ya, waxati ke be na hagante. Daruri paxati. Are refa. Bo ku soro benu ga ni kuyi kundu. I do i duna fate ŋa na ɲi me yi. A ɲa yangan xate global ɲa li kamma ba. Yiri ŋa i wasa xayi nanti ke be ga ɲi koŋini. Tonŋu ɲa ni yatini tonŋondi. Xa tonŋondi yan taxano. Ma kefe. Falidhalika faren ga ti, hadamarenme sallallahu alayhi wa sallam, lanti Alla wa an tubu lagana, ما لم يغرغر. Na toxo, yonki ŋa ma kiɲe. Parce que yonki ŋa na kiɲe de, an ke ɲimme hay tengene laxara, ya ŋa, an ŋa dankanaxu nta, an pay ti na an na tonŋondi yo ŋuta xa hay hat. A ga da yere fam. An da n digame ke fam. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti amma, i tala silinni amma, an, ma. Ma istifhamiya ɲa hayire. Harfu jarri ŋa ray. Ma istifhamiya ɲa ni, harfu jarri ŋa ray. Xara korosi Qur'ana di dingira su, ma istifhamiya ŋa na ri, harfu jarri ŋa na ri, alif ke kutiniya. Qur'ana daga moxo ɲeni ken. Ma istifhamiya ŋa na ri, harfu jarri ŋa na ri, alif ke kutiniya, kudo na do ma mawsulun bugu meti. Amma, a ɲarenta alif ke. Parce que a ma ti amma, a ti amma. Kanŋe ŋa na an ke bugu no ŋa. Ntina, ma yatasaalun. Ma, a na alif ke ritina. فلينظر الإنسان مما. Xara hay. Alif ken tano ŋani. Ha? فيما كنتم. Ha? فيما كنتم. Ama ŋari. بما. Ha? Harfu jari ŋa na ra ya kutiniya. لم تقولون. لم. Kusuni ma istifhamiya ɲa. An ga na korosi alif ke bugunte ɲene. A ga ri Qur'ana di noxu su, Qur'ana daga moxo ɲene ken ŋa. A na alif ke kutuwa. فرقا بين ما الاستفهامية وما الموصولية. An ga da fam. I ta ŋa na ti xaralenma nda ŋa sasa, xaralenma be ga da du do xoto xaranŋen di sasa. Examen di a da martaba wurginten kita. Ha? An na ta da ŋa, بما نلت هذا الدرجة. أو بما نلت هذه الدرجة. An bagara question ɲa posé. Ma ke be ga yere بما نلت. Ma mani? Istifhamiya. A da n jaabi a ti بما بذلت من الجهد. بما بذلت من الجهد. Ma ke be ga yere manini? Mawsuliya ɲani, masdariya ɲani. Xa ken alfu kene ya. Ke ya wureni, ma ga na ri istifham ŋa alfu ke kutina, tirindinde ɲa. Amma, Alla ti bakka mani fo ken baane maxa. Tirindinde ɲa soxunte na tirindinden kamma yere, xa ra fahamu de. هم يتساءلون, i kunna, kafirunu. Garandindano benu do faren ga da me ɲi kiye di. Qur'ana ga ɲi yanqani waxati ŋa. Alla ga konŋo nanti kallen palle gilliye ɲaana. Annabi ga konŋi dangani nanti Alla di xeya. Annabi ga konŋi dangani nanti ga digame kebe konno i ke yimme digame heti Alla digame ɲeni Qur'an. Suruku benu ga no ŋa, walla suruku benu ga kun xawanca ŋa lenki. ينكرونه, i wa na kari. ويتساءلون, i wa tirindinde ɲaana, استهزاء, duɲaxande, واستبعادا, a do na koy nan tanta ɲaana. I kun ɲaana kun tirindindan bonu riti. Bo i kun ga kun tirindindan bonu ritini, kamanen xa yille nan kawa ke ŋa nanti amma. Ama ŋari. هم يتساءلون، الله عز وجل ينكر عليهم تساؤلهم. Maxa ma fa. عما يتساءلون. I na me tirindi baka mani fo ken baane. Ken biren ŋa jaabu ɲi leri. A ti, عن النبأ العظيم, ke jarru majrur, متعلق بفعل محذوف. Ma ken be, متعلق بفعل محذوف. يعني يتساءلون, a ɲi lene sagene ke ɲa, a ɲi lene ke ɲugu darniya. Yani, ti wa me tirindini. Alla yille jaabindini. Ti ha, i hay me tirindini عن النبأ. Baka xibaari xoore sa. Kalimatu naba, Arabunun xannen di. I wi xanne ke to, naba a wure ga ni kebe. Ma kefe. قل هو نبأ عظيم. Ma kembe. Kalimatu naba a ga na koni, ko problème be ga na ɲa, ken ŋa ga ti a su ga kinni me, a su ga masala ŋa do beddunŋa. هذا هو النبأ. Ke heti xibaare kundunŋa de. Xibaare ɲene a banganti a xoore xoore. A da torun cukatu. Ken ɲa toxoni annaba Arabunun xannen di. Bon, Alla ti ti wa me tirindini baka xibaare xoore. Yo xa kamane ɲi me yille tini, al-azim. A yille ken xibaare xoore xa maxan kutunu xa xadi, nanti al-azim. A xoore ɲeni. Xa da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maxan kuto ɲeni azim. A ti, فسبح باسم ربك وهو العلي، إنه كان لا يؤمن بالله. Bo Allah ni al-azim. Bo Allah yimme ga na du toxo tunka xoore ke di nanti hobi xoore ni. Ustay, sere maxa tina, kome nan tina ken xoto yella xami duna di. Allah nta yo. Ke wa ko i na ŋa nanti alqiyama ni hoyi. Hadamarenme su ga dan nan xawa nan kippe an ɲimme an ga kisini no ŋa moxo me. Xa tuwanu ga da xotoyen kan dangani moxo su di, ma ho kan dangani de. Ma tuma ga da fam. O ga fofo konŋo alqiyaman xibaren di. Buccinni ninni yani. Parce que Allah kebe xoore ŋa ni. Allah yimme a ɲille kawane nanti azim, nanta xoore ɲeni. Kolla na ken cura. Tuwano nda misalen bagandi, ti lemina bucinde kundu sasu. Xaxu tummi, xaxu ɲeri remme. Anda a ti xalisi ngabe ŋi maxa de. A na ti xalisi ngabe ŋi maxa de. Lemina bucinde ɲanda ke ko. Bo anke a ga ra digame ke ko anke n pakkalante be danga. Haqqi go a da ŋa xalisi ke sura na ke ŋa. An ga ɲini godo 10, walla 20, walla 100 godi. Xa ken baga ti xalisi ngabe ŋi maxa, j'ai beaucoup de l'argent. J'ai beaucoup de l'argent. Ama. Bon, anke n pakkalante da xalisi ke ximantu. Bon, i ti giri yere ŋa, ko i ga kawana sere be i ga tini multimilliardaire. A ke ɲi mera ke ŋa na kala ti j'ai un grand l'argent. Ma tuma ga nta tu français xa. A ga na ti xo me na bure ngabe ŋi maxa. Usa anke a ga ra kanke n pakkalante be danga. Yumu kinu, i ma ta toxo ni multimilliardaire ɲa ba. Bon, anke nta multimilliardaire ke, anke nta ke n pa inda, anke na. Ho xore, xore, xore ɲa mesir. Parce que naburu xore gume ɲa haxata na ŋa ni ti naburu xore ɲa. I ti Alla ga na ti azim, a raga xo ma ken xore ŋa ni moxo be a ga ti ke be xoren ni. Yabo. Ho wa ni hadamaren men pakkale lanta. I ta a xima, a hoy, a sahare ŋa ni ke be ta. Babe sunan xata i me i gan xawa du sovene a kota ŋa moxo be. A saharen kini ke. Ma ke fe. Ani naba i wa metri ni baka xibare, xibare xore al azim, xibare ke be xore ŋa ni. Keni, o da xibare xore ke ɲa alqiyaman kota. Ma ke fe. Tafsindano, i wa digamu, i digamu ŋa me futu futunu. I gonun ti kenni annabi ɲimme ke xeyinde ɲi. Mujahidi ti kenni alqur'ani. Ani naba i xibare xore ke. Tana do Qur'ana, parce que a da ko dingira tana, قل هو نبأ عظيم. Tana do alqur'ana. Xa yere, nda ka xara ŋa ni Qur'ana daga moxo ɲa ni ke ŋa tafsirindana ŋa xawana ken korosi. Nki hay sehene a xara ŋa ni nda tafsirindano digamen pay. Tafsiri ke be ga wure o da digamen ko. Ma ke fe. Kanki ko anke be ga xaranŋa, xaranŋana. Muɲo ɲa ni ŋa kinna xayi, an na ken daga moxo korosi. An na digamu ŋa na gabo ayen kamma. An da tuwano digamun payi di ko. Ayen kane hay, xo saran billa kiɲe digame ke. Digamu benu ga koŋi, watini kundaŋa, asibaq. An ga na giri aye ke me noxondi, an ga masala ŋu benu konni, watini kundaŋa, asiyaq. Axa ga na giri yere ŋa, axa ga daga na digamu benu i kane, watini kundaŋa, lihaq. Ku sikki. Xaranŋanan, an ke be ga taxuna Alqur'ana kamma nan tanga traduini. Kura ga duda ŋa ni ko lampaɲa. Assibaqu, assiyaqu, allihaqu. Tafsir nanun digamu ŋa na, hoho ga ni rayen ko. An xa na dudu xota, an na kuyu wutu duda ŋa ni ko lampa, an xa na taxa kamma na hay. An xa na ŋa yen cedi jikidi. Ma ke fe. Mujahidi ti Alqur'ani yani. I gunun ti faren paran na xuɲeni. Ma ke be. Hari Usaymin rahimahullah, a ti ken ni faren xeyinde ɲa. Ki ga na faren xeyinden ko, i ti bawni faren xeyinden da logonde ɲa Qur'ana na noxo ɲa di, i kallen palle gillen xa xibarinden na noxo ɲa di. I kunna ritini ke moxo. Ko an ga na digamu ko hayi, o ga rini digamu ku benu i kane. A su sene alqiyaman xibare ɲa. Surtout o ga ra soranu ku taxu me moxo be. A su sene alqiyaman xibare ɲa. Ke ɲa no ga ti annaba'ul azim, Alla na do alqiyama ɲa. Alladhi, xibare ke be hum, i ku ŋa mukhtalifun fihi, xibare ke be di mukhtalifun, i ga me walina di. Alla da gongonde ɲa kamma a ti kalla. I na ti kalimatu zajir wa radi. Ta wureni falyartadi'u. I nan cage baka sikka ke di. I nan cage baka metirindinde ke di. Ha? Saya'lamun. Mi ga da dankanaxuntu, biren be i do yonkin bakke ŋa na ɲi me baka duna ti. Bani. A yille na gongonde tana saxa kamma. A ti summa kalla. Sage ay, i na sikka ke wara de. Saya'lamun. Mi ga da dankanaxuntu, biren be ga na yi hutunu katta jahannaba. Iyo, digamu kuna me ragana kunda. Biren be Alla ga do masalan ŋondi, alqiyaman xibare ŋa sasa hayrini dalilu no liti. Nangiri gelle a ga ti, ألم نجعل الأرض, nan daga wara, وجنات ألفافا, nan daga wara yere ŋa, tuwano ɲugonu ti ta da dalilu nu kabiya ko. Ya'ani hay preuve nu kabiya ko ŋo, i kun digamen ti. Komi n ga tini a xaraŋani, n ga tini an ga na i xaraŋa na ɲa, an ke ɲimme na ɲaxen coxo xote su kamma. An ke ɲimme na korosindi. N ke wa ŋalli kitabun di, wa tini dalilunu kati. Xa n ke xa yimme taxu ni jaate. Ha? Ni jaate baane baane, dalilunu ku wa daga na ma 12. Tafsirindano ŋa sahana nanti Alla wa dalilunu kabi konŋo, preuve kabi, ho be baane su an ga na hayi. An ga tunu tunka be ga da ke dabari, a na alxiyama dabari. Katta wa jannati alfafa ke. Katta wa jannati alfafa ke, daga ɲimme nan taxu an ni jaate, i ga na ti kabu a na an ke ɲimme ra wa 12 bagandini no ŋa nanti, baane su ga di ke ni dalili a siginten gitura. Dalilunu 12. Walla dalilunu kabi. Kamanen pay ke ɲa konŋo dangani. Bawoni an ga na ho ko sere dangani. Manna a preuve litiya. I ti killen ni kanŋa o gan xawa nan tonŋondi ti alxiyaman kota. Killen ni kanŋa. A maxankutonu hilli o na kunto Allah subhanahu wa ta'ala ti. O ga na maxankutonu hilli tu Allah subhanahu wa ta'ala ti. O ga na ɲi o ga ma soxo alxiyama ŋa nanti Allah ra wa dabarini su. Ken peti preuve mundiye, ken ni yonki lunŋo batte ɲa. A ga da yere fam? Maxankutonu hilli o na kunto Allah ti. O ga na kun maxankutonu hilli tu Allah di. O ga ma saxayi nanti Allah ra wa alxiyaman cigindini su. O xallen peti preuve mundi, o xallen ni yonki lunŋo batte ɲa. Maxankuto hanan ni kanŋa, kamalul ilm. Tuwaxun po timmante. O na ke tu Allah ti. Maxankuto hillandin ni kanŋa, kamalul qudra. Semben po timmante. O na ku maxankutonu hilli tu Allah ti. O ga na ku maxankutonu hilli tu nanti kuwa Allah maxa su. Haqiqa ɲeni, parce que kamalul ilmi. Ken korne katamane nanti anna ilmahu muhitun bi kulli al ma'lumat. An ga tunu nanta tuwaxu ke gorin katinte ɲana ti hoho gani tuwi hoɲe. An ga ken tuna Allah haqqen. Bon, ke ga kara, n kalle ga kiɲe kame sine di. N dispariya, n pati ke dispariya. Donc ɲe ke. Bon, a ga ɲi daga na noxu xo Allah ga nta banŋe tu. O na ta Allah rantin kapani. Ma gembe. Kama dama ma'lumu ɲa gani ŋa n cufunu ku i ga ɲiɲe ke a maxa. Allah kin xa tuwaxu logonte ɲa, in cuhunu kutumanteto. Hada huwa, nan kore kati Allah tuwaxu logonte ŋa, nan ta tuwaxu ke na hoho ndambinni a kam. Amma kamalul qudra, semben po timmante, a ra wa ɲi na tuwaxu logonte ni, xa ga na ɲi sembe timmante ga nta a dangani. Yabo a yaxi ŋi ya ge noxun be xaranti kapame. Ma kembe. Xa inda kamal qudratiha, a semben timmayen mbirenŋa keta, na mani ɲana. Kusa ani kapame ya. Manti kapame ya. Alla warini sigi ke kunda, an na ti ke, yo ke su ga da, an na ti ke ni ke, ke ni ke, ke ni ke. Ya banda to ke. Aha, xa dabari an kati na communication dabari. Ke xa ni droit. Ma ke xa ni droit. Ke xa ni droit. Semben do tuwaxu. O ga na kutu i ho timmanten to Allah subhanahu wa ta'ala nenŋa. Haqiqata on xawanan caxay nan tana gillen dabarine. Allah hayrini kunya tagumancun korangani. Ko awde a ga ti alam naj'alil arda. Yala ɲamanŋiye ɲa xa dangani. Mihada. Boyado iba. A ti yamanŋiye ɲo dangani boyado. Xorna ŋiye ke hay. Kamane subhanahu wa ta'ala. Mihada. Boyado masdari ɲani. A ga na linga dangana ngana daga balaxandi na ti, mihada, alam naj'alil arda mihada. Unyille kati a ga na hawke. Alam naj'alil arda. A da maf'ul no hilli dabari. Alam naj'alil arda. Aha. Mihada. Qaida ken ta gilli de. Magebe. Bo balaxa ngumu nga tini ke dangani tasbih baligh. Tasbih baligh ni kanga na adatu tasbih ndo wajhu sabahin kut. Alam naj'alil arda kal mihadi. Kal mihadi. Yala mangi ɲa xa dangani. Kal mihadi ko boyado moxo. Mihadi ni ga tini leminan berso, o xaramoxo ken tini leminan berso ɲa. Ma tu maxa watu farancin xannen di. Berso. O ga kebe pusene wa. Hein? Naam. Bangana hay gana dabarni. I da sirondi nan duta. Ko hamulle ladi. I na sangata honu ŋuti ni jongay. Hubiru ga A su gemunten ŋa lemine ke kane. Mihadu ni ke. Bo kamanin ti i da ŋiɲe ke ɲo dangani ke moxo. Ti ɲama ŋiɲe ke ya ɲa xa da ke moxo di ba. Hadamaren men na li ŋiɲe ke kamma. An pajun ga fofo nda minne. An ga bagandini ŋiɲe ke kamma. An coxono a ba. An ga kitana. An na jiɲa mundunu ba. An ga kitana. An tagandini a ba. An ga kitana. An na kanŋe ɲa mundunu ba. An ga kitana. An na mexe ɲa, fofo nda minne an paju ɲa gayi. An liyen kani ŋiɲe ke di gella Alla ga ŋiɲe ke tagana kota mba da su prépare ndan kani. Hein? An ga xaranŋe ɲa mundunu ba. Ara ayo kun prépare ndan kani. Ma kefe. Ke a wure ni a ti yale iya ma ke dabari ba. Ma kefe. Tirni ne ya tanna ke hay. Tawanna hay kamane ke. Kayfa a ga da mexe lo ŋiɲe ke di na tu nanti hadamaren men paju ŋarne kiɲe. Kayfa a ga da jillo ŋiɲe ke di nanti hadamaren men paju ŋarne kiɲe. Kayfa a ga da gidi kuro ŋiɲe ke di an kati nanti gi tite. Kayfa o ga terna kamma. Kayfa a ga da suttu lo ŋiɲe ke di. Uste ke so hay alam naj'alil arda mihada. Keni dalile ɲe nanti sembe be ga da ke dabari, a ra wa wulliyen dabari. Xa dalile ke noxondi ha, hota na xa wadi de. Na xa halla hay ni kati ga da xeeri be ɲa xa dangani. Qur'ana daga moxon cire ɲeni de. Yastadillu bi khalqil ard ala al i'ada. A wa ŋiɲe ke tagande ɲana preuve ŋa nanti ra wala xara sigindini. Ken noxo ke xadi xa xadi xeeri be a ga da ɲa xa dangani ŋiɲe ke di. A wa ken xa ko ŋa xa dangani kudo a xani kufa golle ke kamma quoi. Ma kefe. Tunka ke be ga da ke xeeri ɲo dangani. On ko wana no wari a kamma de. Xara haya ganda ŋiɲe ke su ɲa giden. Biren xoto na kamma. A ganda ŋiɲe ke su ɲa jiɲe. Biren xoto na kamma. A ganda ŋiɲe ke su ɲa saharaɲe. Biren xoto na kamma. A ganda ɲa su ɲa sutteɲe. Xa da su haraxu haraxu. Hadamaren men jemun ga di moxon. Tunka be ga da ke ɲo dangani. An xa wa o na ke xeeri gemalle maxu ti Alla kufanden ŋa. Ken kufanden ni kanŋa. O na tu o na batu. Aye ke dalil nunu mani menati. Hein? A ga ma famu de. Dalilu hilli anati. Dalili bane wulliyen xibare. Dalili hillandi nema be ga da ɲa xa dangani. Yumu kino ga no tafsir nanan pay maga kore kata bane quoi. Ma kembe. A ti, A ti, summa zakara ta'ala an-ni'ama. Sage Alla wa nemanun konŋo. Bane. Kada terinka Alla hay nemanun konno dangani. Ya ani a garnu kubinu suko. A su ni hadamaren men da nemay. Bane. Wali adilla. A waylene na dalilunun xa ko. A dalla. Dalilunu kubinu ga kandande ɲana. Alama fon kamma ja'at bihi rusulu. Farundo kubenu gari a ken daga do ke. Aye ke konŋe ŋiɲe ke taganden konŋen ni nema ɲa yo dangani. Ke ŋana girno ŋa xa ga de a dalilen xani a go kandana nanti kamane ke sembe lawa laxara sigindini. Alam naj'alil arda mihada wal jibala. A ti i da gidun xa ɲa ma ke ɲantano ŋani. Awtada, i da gidun xa ɲa ŋiɲe ke da ŋani. Tontondana, biren ba ga da ŋiɲen ko. Ŋiɲen do hobe ga me munasabana. A hay ken xa konŋo. Ŋiɲen do mani na me munasabana. Aljibal. Wal jibala, i da gidun xa ɲa, yala i ya ma gidun xa ɲa ba. Awtada, tontondano. Kalmatu awtad, jamu ɲana mufradun ni watad. Watad, Arabunun xannen di tonte ɲani, nga tu hobe. Tonte. Parce que tangana tillisen, i gana tillisen dabari. Soro benu ga tillisen xibaren. I gana tillisen dabari, hay solle ke be tontono ŋiɲendi. Ha? I ga tillise ke kacen citine. Ndi ke ɲani watadu. Ha? Hange ngana giri, est-ce que a ra wa bogotini? A ra nta bogotini. Bo a hay, a haqqi kebe ga sellanga. A do a ga gara kebe rondi ŋiɲendi, parce que nge ma golla di abada, ko ngolla di. Ange ngolla di, nga simana moxo be. Bo i ga kebe rondi ni ŋiɲendi, a do kebe ga sellanga kanna gabe ni. Bo kamanen ti wal jibala, i da gidunya, awtada, tontollemu. Xa da hay ken kota aya ke di a ga ti Suratul Mursalat a da gidun xibaren ko dangani no. I da gidu ɲa, ɲiɲe ke di. A ti da rawasiya, i da gidu ɲa sabatindano. Xa yille tini samikhat. Xa yere a da ko dangani. A ti al autad. Yani i di rondi ɲiɲe ke di, a ni tonton ɲiɲe ke di, pour que ɲiɲe ke na ŋasi. Yonke, yonke. A ti a ma ke ɲa ba. Usay xa da hay gidu ku ga, a ga da gidu ku taga moxon be. A ga di tonton ɲiɲe ke di moxon be. Gidu ku ra ga nta, ɲiɲe ke ra ga nta yonkene ti ya. Ke hataji kata tuwaxun do sembe ɲa de. Ma ke fe. Bo ke ŋa na girino ŋa xa di nema xore a ni o dangani. Bo na ga ɲi ɲiɲe ke ga ɲi toxo singirni to ya. Bire n xoto na kamma, wal jibala awtada. A ga giri yere ŋa a ti, wa khalaqnakum. Nke Alla ɲille nda xa taga, azwaja, nono, nono. Ma ken be. Wa khalaqnakum, nda xa taga. Kalimatu azwaj mansubu ala al-hal. A xa ɲa ɲi alhala, nono, nono. Nda xa taga ken xay. Ke none kundu, tafsirindano nda alhala no hilliya kay. I da xa taga nono, nono, yani i da xa taga yigo a do yaxare. Sembe ɲa na ke dabarne de. Yigo do yaxare na kahina hateme. Tage fona bangi do me naxa, imma a na ɲa yigo yi, a na ɲa yaxare. Ke be ga ɲa yigo ŋa ma du sugandi na ɲa duɲa yigo yi. Ke be ga ɲa yaxare ŋa ma du sugandi na duɲa yaxare. Ke ni noni bani. Kamanen ti, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Xara tirinkano ŋa, wa min ayatihi. A wa gilli tagumancen ŋa hadamarenmu a ga n xawa ninke Alla ko ya xayi. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. N ga da yaxarun taga gella xa xawancano. Keni, comme on, yigon do yaxare. Kamanen da ko Suratu Rumi nanti keni tagumance ɲa ga n xawa ni ke Alla koy de. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. E Allah. A ti n ga da nonen taga baka ga keni yaxare ɲa xa dan cuwan bana. Parce que a ga ti none, an ga ta a tagaye ke ɲa yaxare gankaxu ɲi. An ken tagaye ke ɲa yigo ɲi. Xa ga su ni hadamarenmu ɲa. Ke wureni azwaj. Usay non ŋa o da ka ga dangani Alla ga nda hadamarenmen taga. A ga da xaniye ke be randi, sahawa ke be randi. A na ɲi a ma yaxare taga an ga sahawa ke tuganay. Wallahi yigo ŋa saxa do yigo n batte. Tusaddiquni wala la? Ma ken be. Hari yaxaren go o tanu naxa o di ga xiri hatene. A kuma ŋari yigun durun ga saxa do me. A ga na ɲi Alla ma yaxare taga o nan xiri fate me, yigo ŋa saxa do daban batte. Na xaniye ke a toxo di. Hari xane be gano, yigono, hari kencu yigono saxa do daban batte. Kun bugu hadamaren maxundi yo. Bo jaxa Alla na hadamaren men taga na yaxaren taga, a ga suna wi kompo banen di, a ga ga xide bakka me ti. Nema xore. An do na lawa wini kompe di. An do hare lawa wini kompe di. Ha? Gellanga na ɲa ŋa ma turiya, an da ɲugo me, an me ɲugo ɲa la na sakata ga kunga xide bakka me di ti ken karay. Parce que kun ciranda munno kama garagan, parce que i jangiriya. I jangiriya. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Keni Alla ka wa fiɲi. Bo yere a ga ti, wa khalaqnakum azwaja, nda ga taga na xa ɲa yugudu yaxa. Keni sembe. Azwaja, nda xa ɲa noni gabo. Hadamaren men nonen gabe ɲeni. Ha? Ay go binne ni, ay go kullen ni, ay go dumben ni, ay go kemme do me naxa. Ay go barakaten ni, ay go misanen ni. Ma ken be. Ay go haramparen ni, ay go ŋarɲangen ni. Ay go bin, dagana ken moxo tanay. I go nunti azwaja wureni kiya. An ken be ga hina. Suganden ta maxa an ga ra du hinandi de. An ken be ga xura. Suganden ta maxa an ɲimme ga ra du xurandi de. Allahumma ganta o ga linki kiye be di. Siringa sugandini na du xurandi. Ma ken be. A ga du xurandi xa problème tana wa da halle de. Et puis a da xalisin xa tugana du xurandi de. Xa nan cugandi, nan pinandi, nan cugandi, nan xurandi, ken gille Alla, ken ni Alla tagumanci xore ay de. An ta timmen. A na ɲa jangiro. Ma ke, wa khalaqnakum azwaja. Alla ti yanda ken daba. خلقناكم. خلقنا فعل وفاعل. الكاف، كم. الكاف هو المفعول. أزواجا ke na sabanten ni على الحال. حال كونكم أزواجا. Ken ga na girna a ti وجعلنا نومكم سباتا. Ɲille nda xa kenko ke ɲa xa dangani kutundana. Tagumance tana haya Alla ga konŋo dangani. Nema ɲani, nema ke noxondi xa gadi, sembe be ga kenko ɲana kutundana yi. A na gillen dabarini kallen palle. Nda xa kenko ɲa xa dangani, سباتا kutundana. Yani, a na xa dagana liyenŋa, a na kutu. سباتا wureni ke, سباتا Arabunun xannen di, القطع. Kutunde ɲeni. An ga na ŋari ga tini nda kenko ɲa xa dangani tumaye. I da tafsiri ti mana ɲe. Parce que kenko ke ga na kutu baka dagana liye ke. An ga na leri bane ya kenke. An ga ɲi gara gilli nan kenne su dabari. Hate ke li sembe ŋere kiperne. An do horoman nake. Keni Alla hinne de. A ga nda ɲa Alla ga do taga a ma kenko rodi. Ha? Ustay, hadamaren men ta sine birana ŋiɲe ke kam. Comme gilla, an motere ke ga départ tani. Ha? An ga dagana lini, an ga dagana lini. An ga na sene be paf. Tampiye nda an cigindi quoi. A xo mobili nga wuruna, a xo ye nga na ɲeme, a ji nga na ɲeme, a na mani ɲa. A sikiya. Jaga Alla ga do taga ga tu, o dagana linto ku gilli nan kenne ke di a wa gollini haten kamma. Hate kini sembe ŋere kiperne kam moxo. A da kenko ke ɲo dangani. Ustay, kenko ke ga na artanni. Ustay, ange mangari hari yigonu masinga na i kite, i mobili wurna na mangara ga kenken. Ama wari. A da tonŋu ɲa ko ke. Parce que ken paxati ya, kenko ke hagari ken paxati be de. Ustay ya, an payan sembe ŋere kiperne ken paxati. Xeeri xoore ɲani de. وجعلنا نومكم, nda xa kenko ɲa xa dangani, سباتا kutundane. Alla an da ken dabari. Usa, an ga na kenke bane, an ga na i gillan tuma, mamma tuma. فلذلك ken tumaye be ga no ŋani tafsir nano nasaha ti راحة tumaye. Xa سباتا wure hiti tumaye de, سباتا wure ni kutunde ɲi. سبت a da kutu. Kenko ke ga ra ŋa tanni a da n kutu baka gollen ŋa. Ma kefe. Nema xoore, kenko. Bo xara kenkon payi, i ti hadamaren me an ta sede nan kenkente. An ga na ɲi hejene xa gadi, an ta sede. Kenkon ni kallente inne. Ma kefe. Qur'ana, الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. Alla na yonkinu lagana i ga na ɲi kalla, Alla na yonki ke jaabini baka fatenti. Bane. والتي لم تمت, Alla na yonki lagana, yonki ke ga be ga ma kara, xa na raga na minna. A ga na xenqe. An ta sede. Ken ko ken da irina an ta sede nay. Ha? An ga na hejene du an ta sede. Ustaya ha yigo ke ga na tampi mi mi a buru. A ga na xenqe. Leri wuti, alawa, leri rawa dangi na an ta sede ne. A ga na sede du an ta tu leri ke ga dangi haqqat. Ma gefe. An gembe ga sogu wuro 23 heures. An man toro ke daga sone 5 heures de matin. An ga da kutu waxati ke be an ta hoho tati. Sai kamane ke be ga da ke dabari. A ga na yonki ke daga barjaki ke halle na ɲille yonki ke sagandi na di. A sembe ŋa di de. Na ken ko ke ko nema ŋa di. Bane? Ewa, o halla hay ni katta sembe ŋa, kallen palle wulliyen kati. وجعلنا نومكم سباتا. Ma kembe. O ku tafsir nana keti yere, أي راحة لكم. Tuma ya xa dangani. وقطعا. Amangari. Ado kutunde لأشغالكم. Axa sugulawun dangani. Ken ko ke na axa kutu baka sugulenŋa. التي. Ken ko kebe, sugula kebe. Ma sugula kebe متى. Bire su تدامت بكم. Sugula ye ke ga na tore taxay. أضرت بأبدانكم, a torene ta ga fatunŋa de. Ma kefe. O ku harancinki an ga sere be ɲini ho ga nta yonkindi. Allah de. Harancinki na ŋari. Nan gira lemina manga nan daga xirsi manga nanti fonta yonkindi. A hombinne nda hon kullencu. Nanti fonta a hateni. A yonkinga, a loxa de. Manda sababu? Parce que o da fate ke gollindi duna danga buru. O da fate ke gollindi duna danga buru. Yugo ke a ga kore kata ke ɲa nanti, sugule ke be gana dume ti yonkinga. A gana dume tay, adarrat bil abdan, a na faten torna. A hay, gelli lemine nga xaxu sikki. An da giri tandi. Gella ga xaxu sikkiya, o na kata na girindi. An daga école ŋa, a li. An daga école ŋa, a li. Ha? A ga na kiɲene, ma ti ga tini bac. Iyo, ken na ɲa, ken ɲimme xa haqqile lay keta, awa munde ni avenir un construire, yere ŋa sasa, hay gollini haqqile ɲa kam. Hay gollini haqqile ɲa kam. An day, bac ke ga na tini la kitendi tanni, a di avenir ŋa ra, hay sagene gollini ya. Hay sagene gollini ya. Ken golle keta nan giri ke ŋa ti man daga taqa'ud ma retraite. Usange la ke ɲana, parce que daima fate ke gilli nan xenne. Anti tumayen pakken kitana. Ho torinanga. Ma honta torinanga. Ke wureni, yugo ke ga taxara ngani, sugule ngana dume ti hadamare menga. Adarrat bil abdan. Hara ku harantin ko benu, soro benu ga golliɲan kanon pilliya. Hein? Kada hayi ke golliɲan kanon pilli. Mati, xo ku benu ga ɲangana du timmane, parce que ku suwa kendi ko. Yo. Ngama ke ko yugo maxa daga ko. Ana famde. Nga ngali soronda masal nangani a kiɲe soro sikki jate, ni golliɲan kanon pilli. Ngana ti golliɲan kanon pilli, comme a ga suga tu moxon be, i na leri timmanton golli yere, i na daga me leri timmanton golli dono. I da soro sikki kindangani. Bane su, golle ke da n jangira na ɲa handicapé ŋa dunati. I da soro sikki kindangani, nga hibenu tu. I ɲi ken golle xa bane su golle ke juyan kamma. Comme Alla di suturi i maxa kara, xa i hay birene handicapé xo ɲa ro ga lenki kotan be. Usa yonki sahado handicapé xo, est-ce que mbana? Ha. Ye, mais ken ni an na golli baane ye. Xa n daga ken me hillo dabari. Ha? A warno sutura. Bo hadamaren me, xoron maxa duŋe. Duna, a comme an ga ɲonkin bonondini do duna batte. Hibi garo kudan ke ga bonondi mi, me a na Alla batu ɲa bonondi no maxa. A na Alla batu ɲa bonondi no maxa. Wa ja'alna nawmakum subata, i go keti, sugule ŋa na dume ti hadamaren me ŋa na hotor nan pate ŋa. Fa ja'ala Allahu al-layla, Alla da wuro ɲa, wan nawma, a do xenqo, yughshi n-nasa, a na xufari seren ŋa, litaskuna harakatuhum, ku do i daga na liyen na tenku, ad-darra, jaxa daga na li gabe ke torante ɲa ni ti hadamaren me ŋa de. Wa ja'ala al-layla, Alla da, wa ja'alna al-layla, i da wuron xa ɲa xa da ŋa ni libasa, sutura yi. I da wuron xa ɲa sutura ŋa. Wallahi, wuron ni sutura xoore. Hadamaren me an ga munda nan xidi fate dingira be, tananu na maxa ŋare, an na ɲaŋi no ŋa ni. An ga munda na kebe fugundi, tananu na maxa ŋare, an na ken fugundi ko. I da wuro ɲa xa da ŋa ni sutura. A ga ti libasa. A ga ni tasbihil balighi ɲa. An ga na yiramen citi du a ga n cuturni moxon be. Alla da wuro ke ɲo da ŋa ni sutura ŋa ken moxo ti. Wa ja'alna an-nahara. I da kiyeran xa, kiye ke xurayen ŋa, i da ken xa ɲa xa da ŋa ni ma'asha, bire mundi waxati. An na ko kundu. I da kiyeran xa ɲa xa da ŋa ni ma'asha, bire mundi waxati. Tafsir baane. لأن كلمة معاشا مصدر عاش يعيش معيشة أو معاشا. A hay ke. Asha a bire. Xa da tiringa de. A bire. Ya'ishu. A wa birene. Ma'ishatan bire. Ma'asha. An da tu nanti kalimatu ma'asha wureni. Bire ɲa. Arabin xanne. Xa sasa n paga da hacara xa dangani, bire mundi waxati. Ma kefe. O ga gira mati wa ja'alna an-nawma subata, i da xenqo ɲa xa dangani. Tumaye ba. Hadamaren me an ga na xenqe, an na xo an ga kara. Xenqonte nenni nan cede duya. Wa ja'alna an-nahara, an da kiye ke waxatin xa ɲa xa da ma'asha, bire waxati. Kiye ŋa na rta na xa na sede du. Allah fa munda no halla ayni. Comme sikka kebe go maxa kalle halle wulliyenŋa. An ga na kara kelle ga xo an ga xenqe. An ga na sedi duyi, kelle ga xo Allah ga an birandini moxon be. Kenni ken. A ga na linga daga ga ni i da kira ke ɲa xa dangani ma'asha bire mundi waxati. Yabo Allah da kiye ke ɲa dangani bire mundi waxati. A na bire ke noxon ɲa. I ti wa fi hadha, a wa ke di, tawjihun dimani. Allah hay hadamaren mun killin koyindini. Anna nahara huwa waqta talabi al-ma'isha. Nanti kiye ɲa ni bire mundi haxati ŋa de. Wuro heti bire mundi haxati de. Wuro ni tenku waxati ɲa yi, hadamaren men nan tenka da nan tuma. Ma gebe. Soro benu ga da waxatinu ɲilla na wuro ɲa ɲa golli haxatiya. Na kiye ɲa xenqo haxatiya. I ti duna dun konun ne ŋa ni yatu nanti kebe ga xenqene wurondi, xeeri be ga danga, a do kebe ga xenqene kiyen di, nta bana. Ma kefe. Allah haw jonko ni nan tono birado no mundu kiye ɲa di, o na maxa wuro ɲa birado mundi waxatiya. Ma kefe. Wa ja'alna nahara ma'asha, i da kiye ɲa xa dangani bire mundi haxati. Wa banayna, ille i tagandi fawqakum, axa kamma sab'an, i da bippu xoro ɲeri, i di taga axa kamma shidada, i xoto, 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 i taganden xote. Gellini taga, ho makkati a ga di bogi moxondi, yanda ken dabar de. Ma kefe, ken xa ni xeeri xoore, a ga ti sab'a ɲeru. A na do kampato ɲeri. Ma kembe. Shidada i taganden xote. Ha? I bipe ŋa xa kamma. Wa ja'alna sirajan. Ille i da kiye ɲa xa dangani wahaja kumundana xoore. Mama ke ɲa ko. Ma kembe. Yabo. O tafsir nana ke a ga ti wa banayna fawqakum sab'an shidada, a ti sab'a samawati. I da kampato ɲeri taga. Fi ghayatil quwwa. I wa sembe xenpa di wa salaba. I wa xotoye xenpa di wa shidda. I wa xotoye xenpa di, a ga wa farqun tukuna. As-salaba wa shidda. Allah gare hinu sikki a ko. Fi ghayatil quwwa. Wa salaba. Wa shidda. Ma kembe. Kammunu ku ɲeri be Allah ga di taga. I me tagande. Ha? Comme Allah ga da tagande ke dabari moxon be a xote, xote, xote ɲeni. Bane. A ga ti salaba. A ga da dabari ti tage ho ke be matière be. Ha? Salaba. A ga ti sidda. Usay poids be giya. Comme poids be giya. Sadid. A xote ɲa. Usay bo ken xotoye a ga na ɲi Allah sembe ŋa na ɲa ga he. A xote ŋa ni moxon be a yanqana. Xa Allah tigi ti tay bipe ke a no kamma de. Ma kefe. Ke a wure ni sab'an shidada i xoto xoto. Wa ja'alna siraja, i da lampa ke xa ɲa, i xotoyen ni kaŋa. Xa da hay gelli Allah ni kammu ke taga. An ga tu kammunu ku tage, o nta xenpa i me to a do hadamaren me liyen na xa ŋiɲe ke kammu. Ma kembe. Xa gelli Allah na kammu ke taga moxon be. O Francin xannen di travaux maro dingira sui. Nanta xaso xa da peinture ande xa da rénover ken ta no. Ma kefe. La khalqu samawati wal ard akbar min khalqi nas. Kammunu ku taganden do ŋiɲen tagande. I yan xoto dinanta hadamaren men taganden. Kayfa an ga na karni nanti an ta gilli. Kayfa an ga nta sakai nanta an gilliya. Ma kefe. Sab'an shidada. Wa ja'alna siraja, a ti da a na do kiye ɲa a ga ti siraja lampa. I da lampa ke xa ɲa, wahaja kumana xoore duna dun konon dangani. Ma kefe. Xa da hay seren ta to Allah ga da lampa ke, comme a ma ga da kiye ke xiri lampa ɲa yere. Parce que ŋiɲe ke an ga ŋiɲe ke dingira sui, ma lampa ken kiɲa ŋa de. An ga ŋiɲe ke dingira sui, ma an na hankitana lampa ke ya. A na do kiye ɲi. Bo gella Alla na kiye ke xa taga na wara. Ha? Taxa kebe ga maxa, xo énergie kebe ga maxa. Na la wara ma Alla yimme ganda kari kotanbe, a hetiti lampa yaxe ya wa burlene ko. وجعلنا سراجا وهاجا. Kamon mani million, million mani me lampa yaxen nan kuti ken noxondi. Yabuki, har mari me ŋayi lampa yaxen dabarni, a ra wa sino 10 ɲana walla 20 sina, anta kutini ha. Kun lampa yaxo ŋa di. Ana bari. Aha. Ana bari. Xa ga dalla wo dalla, a ri ni kara. Ma ken fe. Xa kamane ke dan ke lampa xa da hayde kumi hadamarenme ɲimme jati liyen bane ŋiɲe ke di. An kin na ɲimme jatin pa ya n ga ra tandume sine ya bira. Lampa ke ni moxo ɲi di. Wahaja. Kumundana xore. Kinni Alla haxa da kumunde ɲa ko de. Lampa ke ga na ɲa ganta. Usay hadamarenme lanta birene ŋiɲe ke kamma de. Lampa ke ga na ɲa ganta ga tewoy ke tini ka tewoy. Worno muredi. لا يتصوره العقل, haqile lanta kita. Worno bitedi. Hajuranta ga dabari na kamma. Jaga Alla ma kiye ke koda ŋani bane nanti a wa Qur'ano kamma na munda xeeri be ga di ga da nema be ɲe. Una ken xatoni kufa ken kamma quoi. وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا. Keso hay Alla hay, a ma ŋa ra ga tini iya. A da surti damirul jamu ɲa. وأنزلنا, i yanqandindi, i yan da yanqandinden xa dabari, من المعصرات, bakka tabulli xayandanon di. I da mani yanqandi bakki di, ماء. I da jiliŋe yanqandi bakka tabullu ku di sajjaja. Ji ke be ga ni gujana xoore, i yan da ken xa dabari de. Ma gebe. Kamanen da ke ya ko, a ti i yan da ya, i yan da dabari de. Mama ke ɲa ko. An ga na ti sire da dabari, o na ta ni garante ɲa. Ma xa ma faamu. وأنزلنا. Kamanen xa da hay. Nangiri gelli, Cheikh Nkente. A ga ti ألم نجعل. A do homa ka hadi. Tage fo suntano ŋa na an ga ti nan do Alla kahi, ɲiɲe ke dabarinden. Tage fo suntano ŋa na an ga ti nan do Alla kahi giduku. Tage fo suntano ŋa ni an ga ti nan do Alla kahi hadamarenme. Tage fo suntano ŋa ni kenko ɲimme dabarinden ɲimme hila. Ko na kenko ke maceri. Tage ho be ga ni. O nta kenko ɲimme tu hi be ga ni. Ma ken be. Tage ho suntano ŋa na an ga ti nan do Alla kahi kamunu ku taganden. Tage ho suntano ŋa na an ga ti nan do Alla kahi kiye ke taganden di. Kayfa o ga tini o na Alla do tage fon kahu ji ɲanqandinden di. Parce que hagara ji ke yanqandinden li ti do kuwa yi de. Ma ke be. Ko i ga bana na wuti ku dabarinden ŋa moxo be وأنزلنا. I yan da yanqandinden dabari من المعصرات. Bakka tabulli xayandanon di. An ken ti jeydi ya na ji ɲanqandini. Ustay, xorna dina imme toxono ŋa di. Est-ce que an ken pakele ŋi moxon di? Hadamare maxun karan. Sa kemene ke mere ke ya ko. A ti gila gana tege fo tana gana ya ga ŋi ke fini ya gollu quoi. Yo ken ke wura yi fo ken kapiya, mais fo tana nteno i bana ne gollu ku debe. Normalement na betiyen ke, on ka ɲana i bana. Ye, mais Cheikh Sissoko, kunta do batiye ke de. Nke wa kuna soronya ti ga da tege fon ka ho Alla ke ji ke yanqandinden. Manke nta ken to. Ah, ji ke. Nanti sere la wa kamel litini. Ah, ay, kunne jahila ko yano wa. Usay, xorna dina toxono ŋa de. An ɲi mena hay. Gollu ani kamanin ga da du jaki nanti ke bane ana kun dabarni de. Ya axi maxa dunŋe nan coxu ke ŋa, ken na maxa ɲan condo mendi a ta lew. Hara gana ya ga konno soni kan kara. Gella ga ɲan condo me ŋa ti keni garan binne ɲa Alla bane a golle ni ke. Ke kaman nan buronta Abu Jahal ya ha. Sere be aqida ŋa ni ke. Abu Jahalin pasay de. Alwalidi pasay de, parce que Alwalidi ma hadamarenme ka ho Alla i gollundi yo. Abu Jahali ma hadamarenme ka ho Alla i gollundi yo. Abu Jahal ti wona hotana batu ka hini Alla. Ka Alla i me ɲan golle na tagi hon ka hay. Subhanallah.